всех же свои. Ку аттен тӑванӗсем ак. Ак кунта тӑванӗсем каяҫҫӗ. Ку аннен тӑванӗсем. Кукамӑн килнисем. Аттен Надеждӑпа Никифер, аннен Дарьйӑпа Степан. Дарьйӑпа пӗртӑвансем аккӑсем, а, пӗртӑвансем мар, Дарьйӑн ачисем аккӑсем. Дарьйӑпа пӗртӑвансем аккӑсем акӑ. Дарья, Артем, Алексей, Петр, Елена вӗсем. Пиллекен пулнӑ. Елена аппана анне, ой, кукамай чи асли пулнӑ вӑл. Елена аппа. Вӑл алӑра юлнӑ. Кукам мӗне. Пирӗн прабабушка вилсессӗн вӑл юлать алӑра. Кӑсем тоже пӗчӗккӗ-ха мӗне Артем ӗнтӗ кукамай хыҫҫӑн вӑл кӑштик аслӑрах пулнӑ, взрослый уже пулнӑ. Ӑна кайран салтак асатне те астӑвать-ха анне вон мӗне. Войнана ӑсатнӑ. Да, войнана асатне те астӑвать вӑл. Астӑватчӗ, халь астумасть. И Артемӑн ачисем ак кунта, Алексейӑн ачисем кунта, а Петрне пӗлместӗп те ҫук ун ачисем пӗлместӗп, а Елена аппан точно ҫук. Уннан Вӑл качча та кайман, наверное. Елена аппа кайман, вӑл качча ҫук, унӑн ачисем ҫук. А Петру кукане вӑл Владивостокрине унӑн пур-ши ачисем астӑватнес? Анне, пӑхса куна мӗн кӑна илсе килмен. Ах, тусӑм, кунта ниҫта та кайместӗп. Пӑха, мӗн кӑна кунта ҫук. Ах, кунта-ха, пӑха. Пӑха, канфичӗ те, чейӗ те, торчӗ те, ох, жак пакечӗ те улать. Пӑха, вино та, кӑсайӑн сана илсе килмекчӗ. Пӑха, мӗн кӑна ҫук кунта. Зачем ты столько принесла? Пӑха, кунта виноград те, ба, черный, зеленый. Миҫе килограмм? Груша, кунта мӗн-ха кунта? Господи, кофе, колбаса, пурте хакли, Господи. Пехил пултӑр ӗнтӗ пурне те. Лайӑх пурӑнӑр те, пӗрле тӑрӑр те. Ӑнлӑ-пуҫлӑ пулӑр пурсӑр та. Лайӑх пӗрле пурӑнӑр. Тавтапуҫ. Туслӑ пулӑр те. Туслӑ пулӑр пӗр-пӗринпе. Сума сумалла пӗр-пӗрне, пӗрле тӑмалла.